Preguntaron de cómo llego a Paccha. Pues bien, para todas las personas que no conocen cómo llegar al estadio de Paccha, nos podemos reunir en el Parque Constitución y contratamos una movilidad particular y nada, vamos a Paccha, que está a unos 20 minutos de Huancayo. Así que creo que no hay excusas, va a ser un día muy productivo, un día de mucho aprendizaje y sobre todo un día donde nosotros podemos encontrarnos a nosotros mismos y a lo que tenemos en mente para nuestro futuro. Así que no tienes que faltar.